Elityeli siyabhotisa kumlisela nomthinjana mzakaXhosa ngelithi nqanga kunye neentsiba zayo. Umcimbi esichophe phezu kwawo namhlanje mfutshane nje uthi amagqibela kankqoyi. Kodwa phambana nikabadule ntsibele emxholweni mandiqale nje ngxengxeze mzakaXhosa ndinqongophele kwezi ntsuku andifumaneki kalula zikhona wena into zindixinileyo kodwa ke kuzawuhamba kulunge wena ngxingxongo zezomntu wonke. Masingene emxholweni amagqibela kankqoyi. Ndiqinisekile into yobana sowunawo umfana usengqondweni xa kuthiwa amagqibela kankqoyi kuthethwa ngomjikelo wokugqibela kuloo nto ibisenziwa. Le nto abantu abaninzi bathi ngesingesi xa bebiza bathi yi-final, amagqibela kankqoyi. Ke ngokuthi umbuzo ngubani unkqoyi yena senamagqibela nje? Unkqoyi okanye mhlawumbi eli gama lithi qoyi ligama lesikora. Isikora ke lelinye lamalwimi esawufumana apha ephondweni mhla safika sadibana ngeelwimi ezazikho. Isiqora ke sasele sikhona ngaphambili. Uzawuva kumlando wamazangwa xa ke ungumntu okwaziyo ukuqiqa nokuphulaphula kodwa akasithethi ngaloo nto. Sithi ke ngoku uqoyi lona uthetha ukuqhawula ngesiqora. Yiloo nto kuthiwa ke ngoku amagqibela kankqoyi. Eli gama amaXhosa lithabathe njengegama lemboleko kuba thina apha kuthi asinayo iqoyi, siyaqhawula. Bona bathi qoyi babe bexela uqhawula. Camagu.